Donc, lfilm-agi-ni, Lexḍub gar watmaten, c'est un scénario n Muḥ Aksil, nekkni nréalise-it. Donc, d l'histoire. Wigini d yiwen i d-déménagin i Fransa. Mbeɛd ixdem accident deg ubrid. Donc, tameṭṭut-is temmut. Netta teqqim-d deg-s cwiya n terwiḥt, mbeɛd mi d-leḥqen fell-asen. Donc, yenna-yas yiwen, yenna-yas ukan ad twaliḍ yiwen qqaren-as Saɛid, yiwen qqaren-as Arezqi, zedɣen i taddart-agi agemmaḍ. Zedɣen i taddart-agi agemmaḍ, yenna-yas ad taweḍ ɣur-sen, yenna-yas ad sen-tawiḍ arrac-agi, d nitni kan i izemren i thennin deg warrac-agi. Mbeɛd, winna yewwi igerdan-nni, iruḥ iḥewwes ɣef Urezqi akked Saɛid-agi-ni. Donc, yiwen yewwi taqcict-nni, yiwen yewwi taqcict-nni. Mi beɛden cwiya anda zedɣen. Donc, asmi meqqren, s lweqt uɣalen myussanen.